Abu Bagera Hani busano muthanga bag coba ongkot Abu Bagera Lupu chungai da lama tehi mai man phenari na phaiga Lupu chungai da lama tehi mai man phenari na phaiga Sini hano tui sum phangjaka Ang Jambu Jala Vice Chairman yang sini Hasukuri Food President Ronggunang Rabindra Devarma saya yang buat sini Takarjula kalau promosi ini yang sini wajib Takarjula kalau promosi ini organizing secretary Dem Kumar Sugiaan Takarjula Jambu Jala Sabsunal ni Vice Chairman nginai ane oniyam je manmani obono tuinai sini Hasukuri bisini je Paitista bike obonang thok bili khlaiya ane oniyam bai oma hakino ang je manmani bogarani netrite ang tebo buskango joraman khangangke subanai borono subawi tongnai subawi thangnai oma haki ang khathonjak oboni bagai ang jasuk mane tini oro prai 35 ta moton tebo tabuk terus bike lai thangka o bike rokno ang jotono thok dai baika om hakino tebo buskango chungma ke jorar lainai tinna hai jorabo chimia tebo buskangni jorabo bo haina jorar lainai tinna jene bagai ang jot ti prasa thanjau phainai khaganang ti prasa nang obon kobongan numsungo haiji norok ta tongdi asubini nogo nasikta tongdi o jorabo waisa jora jorar uinai sung chini sobono khopalai khailai na hinai chakok sonmo thaka jotono na hambai sini channel masing kini sini Takarjula konitiye sini bisingo objak sini wajib bai songjak bike rally kotrota village sing kini gurok nai obono tuinai sini Hasukuri adisi village kini o sing oro sini bike rally o thangani bagai song khlajak o jago sing o bike rally o jar thangnai rokno song obono kobongnai sini Hasukuri adisi village nenginai joto tini ni o bike rally wo sini Takarjula condition ni andoro je village khobjangnai rok sung tabuk thangnai ramdol school ramdol ni simi sung rona khlainai tini wo sung tini 6 tarik te 7 tarik khanawo tini bai khana tong o bike rally tini wo sung sini yang je Takarjula yang sajje khobjangmani 17 ta village no sung goroknai khanawo ngang je tai 12 ta village mulung saj sung khana wo goroknai omai khainai je bograni netrete sung ciri geratar tipalna awai mungo sung ya pri tinni chimi Takarjula wajib ni cinti cengzagi tongo oma hakino ang kobognai joto nono tinno o bike rally wo participate khainya ni bagai sei oma hakino sung dole o 2023 no last fight jor lajani ni bagai sini wajib ni sini tui dai bike rally ni bisin tui sara tipara jon borno sung kobognai ni musungo kebo nogo asuta tongdi kebo nogo asuginya nasikta tongdi tinna hai jorawo nor jotoro jor di waisa tinna hai salo waisa jorar uinai boagara no buskang di 2023 khomotar phairunai sini tipra soroni bagi bahage samung tangman a jorno ang koina no musungo waisa jora khat honne sung tinna hai jorawo jotto nongkhana nango tai ongkhore phaidi hinai ang joto non kobongna musungo tinna hai no jorawo nogo asuk to nyoinai phai kang kangke balake no sanai hambai ini 6 Januari 2023 sini wajib organize khaijak bairi likhane thangai dong sini Hasukuri bisini nginai sangtabur ramdolo thangai dong o bairi lu joto dole thangan bagai ani baiti godo joto no koijao joto na hambai